Déwék cang Mélem. Aduh, Déwa Ratu Agung. Para wenarané teka Mélem. Duh, kudiang jani ban madaya. Ah, ya, ci sumanang saya cutet lan diri kubar kadi dai. Banyak matiang watut kanang. Oh, lalu. Ya, terus orang Déwa. Ya, ya, tiki sira dasa muka natan mundur satapak. Lah, anu muas sakti Tuhan mati. Iya, iya, teki sira Patih Sugriwa, tanang, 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 rilampah ira jumujuk ané ngaleng kedipun. Wejahaken sira dasuka, wantian halus pakon sabian sira sang Rama Déwa. Betul, iya, iya, teki sira Patih Sugriwa. Watia bati angat terang iring ri subawan sira sang Rama Déwa. Rumenget kala kanda Rawana. Ingulut angkerung gati di kanang alengka pura pajahaken gati di kanang raksasa pura sama. Daya tiki contoh Maruti Suta Pipraya Mampang. Daya tiki sira anggata Pipraya anyata waktu di kanang palawaga pura sama. Ha, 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 ha. Palawaga, watek ikanang wenara pura sama lan pada ataki-taki lumampah ané nalengka pura. Aku gebuk sira endah semuka. Watek ikanang wenara. Yayu tiki sempati. Sip sekejap parabda ané alengka pura. Sangkan satya bakti kelawan sira Rama Déwa. Oh, maka kelawan sira Rama. Satya bakti lawan sira Rama Déwa. Rama Déwa. Sip sekejap parabda yayu tiki. Watek ikanang wenara pura sama. Tian anil.